بسم الله الرحمن الرحيم. Fajar, 5 minit a 10 minit, nou fer enn ti rapel, enn ti leson, inshallah. E touzour kom enn anons, Fajar, inshallah, li pou 5h20 apartir demin, inshallah. Fajar 5h20, inshallah, pou nou pa tarde. E inshallah, bann frer kapav enn ti letan pou repoze osi. Alor, azordi nou pou koz enn tigit lor wazou, ki bann fason ki nou bizin fer wazou. Alor, wazou, se enn ibadat tre inportan dan lavi enn mizilman, parski namaz depann lor wazou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La salata liman la wudu'a lah." Pena salat pou selwi ki pa fer wazou. Oubien pena salat pou selwi ki so wazou pa'nn konte. Savedir nou bizin kone kouma nou fer wazou. Ena boukou bann adab, boukou bann prinsip ki nou bizin respekte kan fer wazou. Alor, donk, premie kiksoz ki nou bizin kone kan nou pe fer wazou, swa dan nou lakaz, swa isi, se ke nou pran prekosion, nou pa fer gaspiyaz delo. Gaspiyaz delo, li enn erer grav kan nou fer wazou. A tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou ki si enn dimoun li lav so bann parti lekor plis ki trwa fwa, li finn fer inzistis. Li finn fer inzistis. Ki vedir ki si nou pa kapav lav nou vizaz kat fwa, trwa fwa maximum. Savedir kan nou fer wazou, si nou fer li kat fwa, savedir nou gaspiy delo. Alor donk, sa enn kiksoz ki grav, dapre lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bizin pa fer gaspiyaz delo. Sirtou kan nou pe vinn masjid. Sa se pa enn pretex, se pa enn rezon ki nou, vedir, nou les delo koule kouma nou anvi. Dan nou lakaz, nou pran prekosion parski nou ena pwagn delo ser. E si nou pa fer, vedir nou fer neglizans, nou lese ale. Non, nou bizin ouver robine dan enn fason, vedir rezonab, ki nou pa fer gaspiyaz delo. Deziem kiksoz ki inportan dan wazou, boukou dimoun pa fer li, nou bizin fer bismillah avan. Parski si enn dimoun pa fer bismillah, so wazou pa konte. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wala salata liman la yadhkuru ismallahi alayh." Alor donk, pena wazou selwi ki pa'nn dir bismillah avan. Donk, bismillah, avan nou fer wazou, nou bizin dir bismillah. Lintansion e fer bismillah. Lintansion vedir ki ou kone ou pe fer wazou la, e ou dir bismillah avan ki ou fer wazou. Answit, nou lav nou lame, nou pwagne. Lav pwagne. Si nou pe fer wazou depi robine, nou lav nou pwagne, vedir lame drwat, lame gos ansam. Me si nou pe fer li depi enn resipian, par exanp, delo inn arete, alor nou lav nou lame, nou zet delo lor lame drwat avan, lerla nou pran sa lame drwat la, nou lav nou lame gos. Nou rezet delo lame drwat, answit nou lav nou lame drwat, lame gos. Lav lame ziska pwagne. E sirtou bann frer ki travay, bann travay dir, mason, travay dan later, et cetera. Bien inportan ki delo gagn ant bann ledwa e anba zong. Bann dimoun, vedir ki travay bann gro travay, delo bizin rant ziska, vedir, anba zong. Vedir nou bizin fer bien atansion kan nou pe lav nou lame. Answit, nou lav nou labous avek nou narinn. Ena de fason ki nou kapav lav labous avek nou nene, met delo. Alor, nou pran delo, nou met dan nou labous. Nou pa neseser gargarize. Dan Ramadan sirtou, nou pa gargarize. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese. Alor donk, nou met delo selman dan nou labous, nou tir li anplas. Nou pena pou roul li dan nou labous, nanye. E si nou met li dan nou labous, nou tir li. Sifi. Me selman li inportan osi ki nou fer miswak. Sirtou kan nou roza la, labous li donn bann loder. Labous li donn loder. Me enn dimoun ki gard roza, definitivman zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li enn parfin, parfin misk. Kifer? Parski kan li ti pe gard roza, so labous inn gagn bann move zalenn, parski kan ou pa manze, alor li degaz bann loder dan ou labous. Allah subhanahu wa ta'ala, zour Qiyama, li pou, bann ki inn gard roza, zot labous pou santi parfin misk. Me lor later, kan ou pe gard roza, ou labous pou degaz bann loder. Alor ki ou bizin fer? Bizin fer miswak, oubien bros adan, dantifris, pa enn problem sa, kapav servi mem dan roza, me selman a kondision ki ou pa aval li. Ou servi bros adan, Ou pe fer Zohar, ou bros ou ledan, Asar, ou bros ou ledan, tan ki kapav bros ledan. Parski parfwa nou kapav pa resanti nou. Nou labous pe donn loder, nou pa kone kan nou pe koz ek enn dimoun, li anbaras li. Oubien kan nou pe fer swalat, e sa li grav, ki kan nou pe fer swalat, bann anz vinn devan nou. Kan nou pe fer swalat, pou zot ekout Koran. Alor, labous bizin pa santi loder. Dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ziska mem kan li dan sakarat, li ti pe fer wazou, li ti pe fer miswak. Kan li ti pe dan sakarat, li ti pre pou mor, li ti pe fer miswak. Alor, montre nou ki miswak enn kiksoz tre inportan. Si miswak enn brans sa, enn rasinn, enn rasinn, enn pie, ki dan bann dimoun ki fer hajj, oumra, zot pou kone, me isi nou pena li. Ena bann brans ki nou kapav servi, pa tou brans, oubien si nou pena, nou servi bros adan. Sa ki inportan, se pirifikasion labous. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ki si mo pa ti met difikilte lor mo oummat, mo ti pou ordonn zot bros zot ledan avan fer wazou. Savedir li tre inportan sa. Bros ledan, fer wazou, li mars ansam. Lerla nou met delo dan nou labous, nou pa gargarize kan vedir nou pe gard roza. Andeor roza, oubien Maghrib, kan nou fini fer iftar, oubien Isha, nou kapav roul li dan nou labous, nou kapav gargarize, pena okenn problem. Nou met delo dan nou narinn, met delo dan nene. Alor, ena dimoun respir li. Pa bizin respire sa. Me selman enn fwa ki delo la, li ariv ziska lao. Delo la bizin ariv ziska lao. Lerla nou mouse, nou kapav met nou ledwa, netway nou nene. Tousala, li form parti dan lav narinn. E dan lot fason nou kapav fer li. Nou pran enn pwagne delo, nou met enn tigit dan nou labous, nou krase, e leres la nou met dan nou nene. De fason ki nou kapav fer li. Swa ki nou pran delo, nou met dan nou labous, nou krase trwa fwa, lerla nou met delo dan nou narinn enn kout, nou mouse, deziem kout, trwaziem kout. Swa nou pran delo dan nou lame, nou pran enn tigit delo dan nou labous, nou kras li, apre leres la, nou met li dan nou nene, nou mouse. Enn kout. Deziem kout, nou repran dan nou lame, nou met delo dan nou labous, sa ki reste, nou remet dan nou narinn an trwa fwa. Nou redir, nimero 1, kan nou pe fer wazou, premie kiksoz ki nou fer, nou pran prekosion, nou pa fer gaspiyaz delo. Ki li swa dan nou lakaz, ki li swa dan masjid, ki li swa ninport kot sa. Deziem, kan nou pe fer wazou, nou bizin fer lintansion. Lintansion ki vedir, mo bizin konsian, mo pe desid pou fer wazou. Trwaziem, nou bizin fer bismillah avan nou fer wazou. Katriem kiksoz ki nou dir, nou lav nou lame. Alor, nou lav nou lame, si nou dan robine, nou ouver robine dan enn fason rezonab, nou lav nou lame drwat, nou lame gos ansam. E bann dimoun ki travay, bann gran travay, mason, later, et cetera, bizin pran boukou prekosion ki nou lame, e vedir, inn gagn delo partou, sirtou nou zong, tousala, ziska nou pwagne, nou lav li. Lerla, nou met delo dan nou labous. Ena de fason ki nou finn dir. Nimero 1, nou met delo dan labous, nou gargarize kan nou pa dan siyam. Vedir kan nou pa roza, nou met delo dan labous, nou roul li dan nou labous, oubien nou kapav gargarize, sa kan andeor roza. Me kan nou roza, nou zis met dan labous, nou tire. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Baligh fil madmada illa an takuna sa'iman." Met delo bien dan labous, sof si to roza. Kifer? Parski tansion delo rant dan nou lagorz, nou roza kase. Alor donk, nou met delo dan labous e fer miswak. Miswak, sa brans la, oubien bros adan, dantifris, tousala, li permisib. Nou lav nou labous, nou met delo dan nou labous trwa fwa. Lerla, nou met delo dan narinn. Met delo dan narinn, nou mouse, nou met nou ledwa, nou netway nou narinn, ziska ki li rant enn tigit lao. Sa fason la, oubien deziem fason, enn sel pwagne delo, nou pran enn tigit dan nou labous, nou lav nou labous, e leres la nou met dan nou narinn. Deziem kout, trwaziem kout. Vwala premie parti, frer an Islam. Inshallah, demin, nou koz lor deziem parti, wazou. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.